Nagawid dito'y farm nila kay ko. At dakit din kakadwa na nga jak am mo. Ibaga na nga bisita na kano. Siguraduem nga saan nga buwisita insungbat ko. Ag kaiwaramot lang nga rod dagita taraken mi. Native nga manukin pagpalot mi. Amangan tukit di. Request da nga mang party kami. At dapay may sa nga babae. Kadwa dala ang agpanpanhunot nakmanin iti madi. Jak maawatan day to'y ugali. Agi papansan to apa mangrugi. Rinugyanan nga insursur isuda. Iyakin na dagiti mula na. Ada tarong kada kamuti dita. Saluyot pay nga pang pagalis kano kunana. Bunga ti tarong inpakita na. Kasla kano kaatidog di mabagbagi na. Inbaglakit ta saan nga kastat kakutong na. Atidog kinalulok mag-a. Amin meten ket ipakita na. Sabalin sa meten ti turungan da. Patikal ding iparamag na. Kunamlag paiso nga taraken na. Nadanon da nga rod takarabungan mi. Ulusan kin inlemlemang mi. Ngam takit kinursunada da. Naimbag kano nga pangrabiida. Inayabak nga rod ni angkel ko nga tulungan na isuda. Tadi dakit ibusen no isuda. Awan tukit ti ibati da. Paglaok iti saluyot nga pang pagalis kin pampapigsa. Sinuruan na no kas anot pa may anda nga agala. Erugim nga tuduken iti puon kunana. Samon to idugsol iti uray la. Gungunom na alamon a. Inmay pay ni ante nga ng tulong kanyada. Taga isupot maalada. Pumot nga tan iti ragsakdan. Sigurado tapang rabiidan. Nagmayak metlakit ta intardan. Sigurado nga binuyadan. Agdudu mga kadakkel ti rabong iti kawayan. Pinili dan di kadakkelan ta isukano ti kaimasan. Itapay lang ket agim imagine dan. Nukas ano to iti lutunan. Adda adobo ken sinabawan. At tsara maikatlo nga resipinan. Nalawa nga daga ti karuba mi. Ibaga na pay nga bagi mi. Dakkel kano nga trak pangilugluganan mi. Kinaado ti rabong nga maalala mi. Tadtanga nakaaladan. Oras met nga rod nga pagawidak isudan. Imbaglakit tadida pinagananon. Kalding kada manukkon. Agbilbilib da lang kente baboy ko. Takala kanunwang tainggalot ko. Kapilitan tawan met budget ko. Paggatang laangin iti pagpakan ko.